What's up guys, welcome back to my channel Arsing Team. Pada video kali ini gua mau ngetes knalpot setengah dewa. Weh anjing, periuk semua. Periuk. Ini bopat buluk-buluk sendirian. Nah guys, kita reding santai. Bismillahirrahmanirrahim. Anjay, ya itulah halus dikasih standing dikit. Ini kurang ajar sih. Ya gimana Brody kabarnya? Semoga kalian diberikan kesehatan selalu. Jadi ini baru pertama kali gua nge-vlog lagi bersama kawan-kawan Arsing Team. Dan ini jangan lupa baca doa Bismillahirrahmanirrahim. Anjing. Wede. Dan ini ada Bandung style, standar style, Bandungan, Medan style. Gua biang kerok. Oke. Jalannya rame guys. Wanjay. Udah mau bebesetan kayaknya nih guys. Standar aja dulu guys. Di sini masih wilayah ini pesantren. Kita buntutin aja dulu guys. Jadi ini kita tuh mau sekalian ngopi gitu. Jadi ini knalpot gua pakai setengah dewa dari Priuk buatan Waburiak. Wanjing. Anjay. Nyengir aja. Kita mah santai aja dulu bro deh. Hati-hati guys. Wanjay. Udah mulai gas. Wanjay, kacau. Baru kita saling tusuk menusuk guys. Mengerikan, gua pakai knalpot setengah dewa. Jos sekali guys.
lampu merah guys. Wah cocok nih lampu merah guys. Waduh ini lampu merah guys. Mengerikan guys. Kita lihat guys. Kita ini udah di lampu merah guys. Wah mengerikan nih udah di lampu merah gini. Anak-anak pasti ngegas guys di sini guys. Ayo guys kita persiapkan diri, kita buang kerak dulu. Dan di belakang ada motor R15. Oke guys, kita buntutin dulu. Nanti kalau kebalap ya gua nusuk. Kalau ini knalpotnya lepas sih, semoga aja bisa ngebalap mereka semua nih, ngebantai mereka ya guys ya. Begini doang loh. Semoga aja guys, semoga aja. Wah deg-degan guys, mengerikan. Aman nggak teman-teman? Aman nggak? Oke guys, sudah mulai start. Sudah mau mulai guys. Lanjut lagi. Kabel itu Sal. Anjing ini motor soto speed semua guys, pada kencang-kencang. Arek cek sound heula aing yeuh, cek sound. Anjir. Hai guys.
Anjay. Asli, aduh, menusuk seperti gua kayaknya ini. Kalau buat ngejar motor yang mana tuh yang Apaan tuh? yang enak ya, soalnya gua pakai gear 37, kalau ini 35 nih. Kalau awalan gua menang sama motor ono tuh. Cuman kalau buat lurus terus menang ini soalnya dia gear 35, guys. Oke guys, jadi kita ngopi dulu di sini buat sinematik. Hah? Garing tingnya. Ya, halo guys. Sekarang waktunya kita pulang. Begini doang loh. Nggak kelihatan kaca guys. Oh anjing. Wede. Kekuatan dari dalam. Ya. Aduh. Hah? Ayang non? Nusuk non? Kiri. Apaan tuh? Di sini gua menantang, sumpah. Gua menantang teman-teman. Mengerikan, Lor. Hah? Udah. Anjing. Mengerikan ya.
guys, kita sholat dulu guys, sholat maghrib. Anjay.